Kumpi Masate a lian 10. Solomon kiangah Sheba kumpinu hawh. Tu-in Sheba kumpinu in Topa min tawh kisai-in Solomon minthanna a zak ciangin thudotna haksate tawh amah a ze-et dingin hong pai hi. Amah nungzui honpi, a namtui nate a puak kalaohte, kham tampi le suang manpha tampi tawh Jerusalem ah hong pai a, Solomon kiangah a tun ciangin amah in a lungsima om khempeuh Solomon tungah a gen hi. Tua ciangin Solomon in ama dotna khempeuh dawng hi. Kumpipa in ama tungah a gentel theih loh haksa lua a sak bangmah om lo hi. Sheba kumpinu in Solomon pilna ama lamsa in a sabuai ah a an, a uliante omzia le a nasemte etna, a puante uh, a anpiate le Topa biakinn ah a piak meihal biaknate khempeuh a muh khit ciangin lamdang a sa mahmah hi. Tua ciangin amah in kumpipa kiangah, ka gam sung panin nangma thu le na pilna ka zak a kigen thute man mahmah hi. Kei hong pai-in keima mit in a muh mateng a kigente ka um kei hi. Ahi zongin a lang zong kei tungah hong kigen lo na hi a, na pilna le na daupaina in ka zak thute buknelh hi. Na zite a hampha mahmah hi a, na mai-ah ding tawntungin na pilna a za hih na nasemte zong hampha mahmah uh hi. Nang tungah lungdamin Israel kumpi tokhom tungah nang a hong koih Topa na Pasian in thupha ngah ta hen. Topa in Israel it tawntung ahih manin nangmah in thutang le thuman na sepkhiat theih nadingin amah in kumpi in nang hong bawl hi, a ci hi. Tua ciangin amah in kumpipa tungah kham talent 120 le a namtui nate tampi tak le suang manphate a pia hi. Sheba kumpinu in kumpi Solomon tungah a piak hih banga a tam a namtui nate hong pai ngei nawn lo hi. Tua tham loin Ophir panin kham pua Hiram tembaw honte in Ophir panin cingsing le suang manpha tampi tak hong pua uh hi. Tua ciangin kumpipa in cingsingte, Topa biakinn le kumpipa innkhuamte lasate adingin laiza lasakna le hap lasakna in bawl hi. Tuni dongin tua bang cingsing hoihte hong tung kik ngei lo, kimu ngei nawn lo hi. Tua ciangin kumpi Solomon in citna tawh ama tungah a piak banah ama deih a nget khempeuh zong Sheba kumpinu tungah a pia hi. Tua ahi ciangin amah le a nasemte a gam uh ah a ciah kik uh hi. Solomon hauhna le minthanna. Tu-in sumbawlte le sumbukte, Arabia kumpi khempeuh le gamsung a ukte tung panin a ngahte banah kum khatin Solomon tungah a tung kham a gihna pen talent 666 ahi hi. Kumpi Solomon in a kisek kham tawh kibawl lum lianpi 200 bawl a, lum khatah kham sekel 600 bei hi. Tua ciangin amah in a kisek kham tawh kibawl lum 300 bawl a, lum khat ciangin kham mina 3 bei hi. Tua ciangin kumpipa in Lebanon tulak inn a kici sungah tuate koih hi. Kumpipa in saiha kumpi tokhom a lian khat zong bawl a, kham hoih pente tawh tua tokhom zut hi. Kumpi tokhom in kahlei cial guk nei-in, kumpi tokhom nungah bawngno lutang khat om a, a tutna pang tuakah ban ngakna omin, ban ngaknate pangah humpinelkai nih dinga kahlei cial gukte mong ciatah khat ciat a om humpinelkai 12 ding hi. Kumpi gam sung khat peuhpeuh ah tua tawh a kibang kibawl ngei lo hi. Kumpi Solomon tuidawnna haite khempeuh kham hi a, Lebanon tulak inn sunga om haite khempeuh kham citak hi a, khat zong ngun hi lo hi. Solomon hun lai-in ngun bangmah in kingaihsun lo hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa in Hiram tembaw honte tawh Tarshish tembaw hon khat tuipi ah a pai nei hi. Tarshish tembaw honte kum thumin khatvei hong pai-in kham, ngun, saiha, zawngmaw le utongte hong puak zel hi. Tua bangin kumpi Solomon in hauhna le pilna tawh leitung kumpi khempeuh khumkhelh hi. Tua ciangin Pasian in ama lungsim sunga a koih ama pilna a ngai dingin leitung mi buppi in Solomon omna zong uh hi. Amaute khempeuh in letsong, ngun le kham tawh kibawlnate, puante, myrrh paknamtui, a namtuinate, sakolte Sakolte le la sakolte a kumkumin tampi tak hong puak uh hi. Sakolte le lengte tawh Solomon sumbawlna. Tua ciangin Solomon in lengte le sakol tungtuangte khawm hi. Amah in leng 1400 le tuanna sakol 12000 nei a, amah in tuate leng khuapite le Jerusalem ah zat tawm dingin a koih hi. Kumpipa in Jerusalem ah suang bangin ngun olsak a, amah in Shephelah theithek sing bangin tamtak sing tamsak hi. Solomon sakol lakte Egypt le Kue pan hi a, kumpipa sumbawlte in Kue ah a man pia-in tuate ngah uh hi. Egypt panin leng khat ciangin ngun sekel 600, sakol khat ciangin 150 in kingah hi. Tua ahih ciangin kumpipa sumbawlte in Hit kumpite le Syria kumpite khempeuh tungah zuakkhia uh hi.